¿Sabes si sufre de bruxismo? El bruxismo es un trastorno en el que aprieta o rechina los dientes de manera inconsciente. Existen dos tipos, el diurno, que es cuando lo hace estando despierto, o el nocturno, que se da mientras duerme. Las personas que sufren de este trastorno nocturno tienen más posibilidad de padecer de ronquidos o pausas en la respiración. En algunos casos no se requiere tratamiento si su bruxismo es leve, sin embargo, para otros puede ser frecuente y generar desgaste en los dientes, trastornos de la mandíbula y dolores de cabeza. Las causas del bruxismo se generan por factores como el psicológico, el físico o la genética. Durante el día puede deberse a estrés, ansiedad o tensión y en la noche asociado al despertarse durante el sueño. Para tratarlo, en algunos casos se requiere de medicamentos como los relajantes musculares o pastillas para la ansiedad para ayudar a reducir estos episodios del trastorno. Sin embargo, estos deben ser recetados estrictamente por un especialista. Si sufre de esta condición, puede utilizar férulas dentales o realizar técnicas de meditación o yoga para reducir el rechinamiento de sus dientes. Síguenos en las redes sociales como @elsonajeroweb.